Flokkun kynlífsvanda er ýmis ef við bara tökum hjúkrun. Þá segir Nanda-flokkunin að skilgreining á kynlífsvanda getur verið sú að kynlíf breytist þannig að viðkomandi finnst það ófullnægjandi eða ófullnægjandi kynlífsmynstur og einkenni þá að skilmerki að einstaklingur lýsir áhyggjum af sínu kynheilbrigði. Og kostir þessara hjúkrunargreininga eru að kynlífsvandamál eru skilgreind á einfaldan og skýran hátt og taka mið af persónulegri skoðun þess sem glímir við vandann. Það er líka stór kostur að hérna er ekki kynlífsvandi skilgreiningur eingöngu út frá kynsvörun og starfsemi kynfæra. En ég ætla ekki að fara út í læknisfræðilega flokkunarkerfi hér í dag, við hef bara ekki tíma til þess, en einn af ókostum flokkunarkerfa, bæði innan hjúkrunar og í læknisfræði, er að í tengslu við greiningar vantar gjarnan upplýsingar þessi viðmið eða skilmerki, hvað geti talist eðlileg og heilbrigð kynlöngun, bæði frá líkamlega heilsufari, hormóna, status, aldri, sambandsþáttum og fleira. Þannig að þó að kynfræðin hafi, kynlýsum meðferð hafi slitið baskónum erlendis, þá vantar ennþá í greiningarkerfum flestum reynir bara grunnskilmerki sem er mjög merkilegt. En það eru allir að leggja árar núna út í hinn stóra heimi að breyta þessu hægt og hægt. Svo við vonum bara að það skilur sig líka hingað. En til einföldunar má segja að kynlífsvandi sé þegar íþyngjandi þættir komi í veg fyrir að fólk njóti þess kynlífs sem það óskar sér. Þessi skilningur eða skilgreining hefur líka ókosti og kosti. Kostirnir eru þeir að meir líkur eru á að vandinn sé viðurkenndur. Viðkomandi alfarið skilgreining hvenær þetta er vandið ekki og það fer til því hvort að íþyngjandi þættir séu nógu miklu í hans huga til þess að teljist truflun fyrir hann eða hana. En ókosti geta verið þeir að stundum hefur fólk óraunhæfar væntingar til þess kynlífs sem það óskar sér. Og það kemur reglulega fyrir að maður þurfi aðeins að hjálpa fólki að svona spá í raunhæfar væntingar í þessum sambandi. Margar ástæður eru fyrir óraunhæfum væntingum hjá fólki og oftar en ekki bara hreinlega skortur á þekkingu á kynsvörun og starfsemi líkamans. Og ég bara í síðustu viku þá ræddi ég við 67 ára gamla mann á stofunni minni sem var nýbyrjar í sambandi með 3 árum eldri konu og hann ljómaði allir á ánægju og bara ég gladdist verulega fyrir hans hönd. En hans áhyggjefni var það að þessi eldri kona sem var þá 70 ára, hún vildi stunda kynlíf daglega og hann hefði orðið verulega áhyggjur af því að geta ekki fullnægt henni hvers sinn sem þau hefur samfarir. Þarna höfði ég svona aðeins að ræða með hann hvað verður kannski eðlilegar og raunhæfar væntingar í þessu sambandi. Og ef maður hugsar unga karlmenn þá er ekki raunhæft að upplifa aldrei reisbreytingar eða hafa hálftíma langa samfari í hver sinn og það er heldur ekki raunhæft fyrir unga konu að halda það bara að hún elski hann ofurheitt. Þá hljóti það að gera verkum hún eigi að fá fullnæðingu við samfarir. Þannig að maður þarf svona að bara kenna fólki heilmikið hvernig líkaminn starfar, hvað sé raunhæft og reyna svona að hjálpa því út frá því.